tiyang'ane ku parliament makamaka kumenetu ndekuti akuboma akufotokoza zokhudzana ndi imfa ya Dr. Atuhaire Jomo kunena kuti tu inde polisi yamugwandiradi tu mkuluja amene wapha malemuwa ndipo tu tatiyeni tiyambe mwina mwake poonera ka video aka kuchokera kwa nduna yoyang'anira za defense yemweno ndi Feston Kaupo ndikuti tikatero tizatanthauzira kenako ndikukambapo zuri statu zokhudzana ndi nkhani imeneyi makamaka funso lonena kuti kodi mutu mwankulu ameneyo mayenda zotani makamaka kuti akaphe msungwana ameneyo mzimayi ameneyo Dr. Jomo. Dr. Jomo dedicated her life to saving others, and her untimely death is a profound loss to our nation. So rest in peace. Madam Second Deputy Speaker, Madam, I wish to assure this House that immediately after the incident was reported, the Malawi Police Service launched an intensive intelligence-led investigation led by experienced detectives from the Criminal Investigations Department. Madam Second Deputy Speaker, Madam, I am pleased to inform the House that within a short period of the incident, the Malawi police successfully arrested a 24-year-old suspect, Macmillan Mvevula, in connection with this murder. During the operation, investigators recovered a Redmi mobile phone believed to belong to the deceased, while additional forensic evidence has been secured to strengthen the prosecution of the case. The suspect remains in lawful police custody and will appear before the courts to answer the charges preferred against him. The government is committed to ensuring that the prosecution proceeds professionally, fairly, and without interference. Chabwino mmene taonera pamenepo kumvera limodzi koma titanthauzire paja pano rundi mmene timachitira ndithu. Ndetu apo a Feston Kaupo omwe ndi nduna yoyang'anira za defense zachitetezo ndithu kunoku ku Malawi tengoti asilikali ndi ena otero amayang'anira ndiwowa anayimira m'malo mwa nduna yoyang'anira zachitetezo cha mdziko Minister of Homeland Security apita Mukhito. Ndetu iwo apo yankhula makamaka akaupo amanena zonena kuti no akutitu ndizomvetsa chisoni kwambiri ndipo notathyoka kumbali zonena kuti notaluza ndekuti Dr. ameneyo Jomo amene zikuonera kuti no anali munthu ofunikira ku dziko lino la Malawi ndipo no amakambatu zono tino zitangochitikatu izi apolisi sanachedwe makamaka ma CID analoncheratu investigation pompopompo kuyamba kufufuza ndipo within kanthawi kochepa kwambiri akwanisa ndekuti kugwiranso munthu amene akunena kuti akuganiza kuti ndi amene wapha ndekuti Dr. Jomo munthu amene yuto akunena kuti dzina lake ndi Macmillan Mvevula, of course ndekuti ndi amene mukumuona pa screen pano pwete akunena kuti tu iyeyo ndi zonena kuti sanangombatha basi opanda akena kalikonse anamugwiranso ndekuti ndi foni ya Redmi imeneyoyo yomwe ndekuti atayifufuza bwinobwino kuyiunika mkatimo yapezeka kunena kuti to ndi ya Dr. Jomo. Ya pakanali panopa ndi zonena kuti no ali m'manja mwa polisi ndipo ndekuti no akuti iwo angati ochokera kuboma sanganene kuti iyeyo ndekuti ndolakwiratu kuperekeracho chigamulo limene limanena ndekuti khoti ligwire ntchito ngati zimenezo ndipo pakanali pano iyeyo ndekuti ali entitled kuti mwina mwake alandire maufulu onse monga mmene zimayendera zimene akuyendera malingana ndi constitution kuti no munthu akagwidwa chonchi amanoti ndioganiziridweti remain a suspect until proven eti pokhapokha ndekuti ataweruzidwa ndi khoti kuti iye ngolakwa ndapene ena angapezeke zoti no chilango chake chidzaperekedwa pakanali panopa ndi zona kuti wakuboma salowelerapo kafukufuku ameneyo angonesa zoti ayende bwinobwino munthu aweruzidwe bwinobwino pa chilungamo pake ndipo akumane ndi lamulo malingana ndi mmene lilipo kambapotu akutero eti of course ibe kuti muyionere video yonseyo kumapita mpaka kumapeto amayamikira polisi kuti achita bwino kwambiri agwira ntchito yotamandika pamenepa ndipo no ayizili bwino zikatere. Ya amugwiradi ameneyoyo ndipo no
mwina kungonjezerapo ma details fasana akambepo ameneyo akutitu amachokera ndekuti mmudzi mwa Mtika kwa TA ngoliwa kumene koro kuthyolo uko ndipono amagwira ntchito ngati mlonda kunyumba kwa adona amene wawa kunyumba kwa Dr. Jomo. So imagine eti iyeyo anali ngati mlonda kumeneko nde ukakupha akakhalenso mlonda ofuna kukubera akakhale mlonda of course timasozoona kuti azilonda ena ndi amene samakatuma nde kuti akuba kuti abwere azabe kunyumba kwa mabwana aweti amene amakapereka dilo kwa akuba kuti magezi kulitu zotere kweti kumano osati alonda enieniwo nanga sinde kuti nthawi imene nokwenera mwina ukhale nde kuti no uli oziteteza kuziyang'anira wekha what no you are staying awake you have your guard up kuzitetezera ndekuti makhayo noti palibe munthu woti akakuteteze koma ngati pali munthu wina kuti akuteteze nde umagona no uli ndekuti odekha bwinobwino. Imagine day imene dziko lathu linoli lizakhale ndekuti polisi yake mbwerera ndekuti chilichonse chalowa pasi ndekuti timakhala tili maso yang'ana atu yakali kuti no sitingangogonera atu yayi kumagona kuti diso limodzi lili lorani lotsegula choncho cholinga chonena kuti uziteteze wekha koma polisi ikakhala ndekuti kugwira ntchito bwinobwino chitetezo chimakhala kuti automatic basi umangogona munthu uno mwamtendere bwinobwino mwayiona nongofuna kunena kuti no Dr. Atuhanire Jomo ndi zonena kuti tu ataona zonena kuti ali ndi mlonda Macmillan Mvevula anapezeka zonena kuti tu basi amagona ndekuti modekha bwinobwino mwayiona imeneyo amagona modekha opanda ndekuti no kapena phuma lililonse pamenepo ndi pamene apezeka zonena kuti uyuso ndekuti wakapanga ataki mosavuta nanga sinde kuti no anali ndi maki olowera kumeneko zosavuta anali ali kale mkati sizoti anali ndekuti kutali anali ali mkati momwemo mu campus yomwe imene mmagona a Dr. Jomo kumeneko ku Mount Pleasant ku Blantyre uko nde wakapanga ataki ndikupezeka zonena kuti kuapha komanso ndekuti kuaberano chani kuabera phone imene I think it makes sense ndipo zikugwira no apapa mukati muonetsetse bwinobwino kuti no apha no pa zifukwa zotani apa ndiye ndikuthano kumvesesa bwinobwino kunena kuti no wapha chifukwa chonena kuti anakatha kungowabera zinthu zokanakhala mbava wamba komano iyeyo anali munthu wonena kuti no a doctor wa amamudziwa mwayiona ndikuopa zonena kuti apapayira akwa amangofuna ndikuti kungowapha ndekuti padzakhala opanda wina aliyense okaulula kuti no analitu ndekuti mulondatu mwayiona imeneyo chifukwa ndekuti no uyuyu akanakhala doctor ide wapulumuka ndekuti sizikanavutanso mulonda ujana akagwidwa mwinaso pomatha wanawo abweze ndekuti tikudziwa kale kuti ndi mulonda atu amene wapanga zimenezo amene anapita atu kuti akapanga ataki omoti nanangosapa pang'ono kuwapha atu ndi mulonda atu komano chifukwa chonoti anaphedwa mulonda ayendati anaona zipeza kuti ndikapha wawawa ndekuti no basi sathaso ndekutani kundizindikira kuti no sakandiulula ukoko ndekuti kulibe wina alesa amene angatani angathe kuzandisaka mosavuta ndekuti ineyo ndizakhala ndekuti pa mfulu basi zangokhala ngati sizinachitike fa polisi zikayang'ana koma sindipeza kuti ndine amene ndapanga zimene zizi khani yakero ndimeneyo kuphako kunali kunena kuti no tibiseno tsopano ndekuti kubisiratu umboni kubisiratu ndekuti nkhope yoti ikandiloze mwayiona imeneyo I think now I can just think of that chifukwa chonena kuti no it does not make sense honestly kupita kukaba foni nde mpaka nakumpha munthu chifukwa cha foni yokha fasana nene kuti ampezatu ndalama noti atangompeza ndi foni yokha nde chifukwa cha foni yokha nde mpaka na ukaphe of course ibe mukadzayitwalirabe mmene khaso kumayendera m'masamba mchezo makunena kuti tu sizoti anapita kumeneko kuti no akangoba foni yokha iyeyo ndi zonota amaganizira zonena kuti abwana akewo amasunga ndalama zochuluka m'nyumbamo nde kuti inali target yonena kuti no okay apa ndiye ndingotani ndingoyiphulatu basi ndikolole nde kuti ndalama zimenezi ayi sizinayende pamenepo uyotu ndethu ndiwakuwaya zikatero apapa akalandira chilango chake kumeneko komano I've been saying imene ndimaulusa nkhani zimakamako Justin Tech ku TikTok ngakhaso ku Facebook kunena kuti no nizomvetsa chisoni ndipo taluza ndende mazawerenga no comment na kumeneko kunali I think kunali ku TikTok wina na makamba zonena kuti anathandizatu kutero kwa amene wawo atu ankolo anga alika kwambiri ku Queens anathandizidwa ndi doctor amene nayi doctor wabwino kwambiri amaita anathandiza ndipo no zija zoti kumaita kuti
ayi anali munthu oti amadziwa kugwira ntchito. Zimenezo ndi zimene timanenazo kunena kuti tikamati taluza ndeti kumakhala tikumayang'ana zinthu ngati ziti zimenezizi. Anali ndi kuti munthu wa nzeru zake wa ukadaulo wabwino enda kuti amagwira ntchito bwino mwaulemu. Madokta ambiri amuzipatala zaboma amakhala anthu amwano kwambiri nthawi zina zake akatopa nayo ntchito. Koma this one, what we are hearing, she was doing well, akuti amagwira ntchito yake bwino ndipo twapazikatere taluza big time. This is a big time loss. We pray for her gentle soul to rest in peace. May God comfort the family. Mulungu ndithu alandire mzimu wawo komanso ndizonena kuti tu mulungu mweyo atonthoze akubanja abale awo akuti